Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini kaisa chini chwlarokni bagwi omo wngkha CISF, CISF, Central Industrial Security Force no friends song, CISF. Omo wngkha hwnkhe chini o miya 29 tarik January ni simi chini March mas ni 4 tarik jora twi norok online twi apply khlai mannai. Oro beton ni level rwjak tongo. Friends song, oboni puila ono norok sanai, oboni je exam center, test center hwnkha hwnkhe jar jar state o wngnai, online twi exam, written exam hwnkhe online twi wngnai. Hwnkhe friends song, o jaga o beton ni scale hwnkhe 21,700 ni simi 69,100 jora rwjak o jaga o. Hwnkha khe omo to norok online twi application ma khlainai. Application khaimani pore norokno physical efficiency test norokni, arpore physical standard test norokno running rok khairwnai, amhai rok khairwnai, arpore written exam nanai computer based OMR bai. Norokni nai di details babe chini Tripura ni bagwi bwswk vacancy tong o jaga state wise rwjak. Friends song, oro state wise vacancy rwjak, puila unreserved, oro ST, SC total. Nai di, ang chini Tripura ni bagwi phunuknai. Chini Tripura o wngkha hwnkhe o jaga o unreserved pasta, SC tinta, ST, ST rok vacancy hwnkhe soita o jaga o. ST rok kwbangno, arpore total 15 ta vacancy tongo friends song. Educational qualification hwnkha hwnkhe 12 pass wngna nangnai, science subject gwnang wngna nangnai logi. Logi science subject gwnang wngna nangnai, 12 pass wngnani nangnai hinwi sao o jaga o. Boyos hwnkha khe 18 ni simi 23, arpore ST, SC relaxation 5 year hwnkhe 28 jora twi o jaga o apply khlai mannai. 2000, je dino norok last date apply khainani 8 tarik ni bisingo norok 18 ni simi 28 bosor jora hwnkha hwnkhe norok apply khlai mannai o jaga o. O jaga o height tei chest rok hwnkha hwnkhe, height hwnkha hwnkhe goro 162.5, tar mane 5 foot 5 inch kana nangnai, chini chest hwnkha hwnkhe 77 ni simi 82, mane full 5 foot, mane 5 semi full rwna nangnai ta, amhai sao o jaga o. Oro online twi to apply ma khainai, apply khainani bagwi borok kaisa bongni official link rijak tongo, ang nokno video description o rwi rwnai. Norok puila registration khlai, arpore application form fill up ma khlainai. Tam tam nokni document upload ma khainai, norok nokni photograph upload ma khlainai, 20 theke 50 KB ni bisingo. Arpore nokni signature upload ma khainai, omo bo 10 theke 20 KB ni bisingo. Arpore nokni document upload ma khainai, tamo tamo document upload ma khainai hinkhe PDF file swnamwi norok document upload ma khlainai ekta logi khe. Tamo tamo matriculation certificate, tei senior secondary certificate, nokni 12 ni certificate, tei madhyamik ni certificate, certificate ekhe mark sheet, mark sheet ekhe certificate. Certificate je pass certificate abono kwrwi khe nwngo madhyamik ni bai 12 ni no norok photo buinai ek logi PDF file swnamwi norok upload khlai rwdi. Exam application fee hwnkha hwnkhe ST, SC abo hai rok hwnkha hwnkhe ex serviceman rok hwnkhe rwnani nangya. Baki unreserved rok hwnkha hwnkhe 100 taka ma rwnai. Hwnkhe friends song, norokni PST tei physical standard tei PT rogo tikimani pore norok written exam ma rwnai computer base 100 ta question. Tamo tamo phainai part A o general intelligence and reasoning, general knowledge and awareness, elementary mathematics, English bai Hindi, 25 25 khlainai bebakno, 2 ghonta ni exam wngnai. Norokni o jaga o kuno negative marking kwrwi friends song. Negative marking kwrwi, nokni Hindi tai English bai language hwnkha hwnkhe exam ma rwnai norok o jaga o. Hwnkhe o jaga o pass wngnani percentage hwnkha hwnkhe 33% SC, ST tei OBC rok hwnkha hwnkhe. Arpore ex serviceman tei unreserved amhai rok hwnkhe 35% manani nangnai. Norokni merit list hwnkhe norokni PT tei PST, mane norokni physical standard test khaima rok pore norokni written exam ni pore state wise category ni onusare merit list tikhlaijaknai. Hwnkha hwnkhe norok o jaga o jar jar state, jar jar state ni no o jaga o vacancy rijak tongo, aboni mote khe norokno o jaga o merit list phainai, borokno chakri mannai. Hwnkhe tei kaisa norokno oro haino hai last o saphiro norokni written exam, hwnkhe to chini Agartala ni kwbangma computer lab gwnang institute tongo, amo hai jagao norok exam center kwlainai. Arpore physical test bo norok Agartala no kwlai mano, hwnkha hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.